Mawl sy'n ddyledus i ti o ddew, ac i ti sy'n gwrando gweddi y telu'r adduned. A ta ti y daw pob un a'i gyffes o bechod, y mae'n troseddau yn drech na ni, ond yr wyt ti'n ei maddau. Gwyn ei fyd y sawl y ddewisu ac a ddysgu'n agos, iddo gael preswylio yn dy gynteddau. Digoner ninnau a daioni dy di, dy deml sanctaidd. Gawn ni weddio. Drwy'r byd mae dy bobl yn cyfarfod i addoli heddi eto. Mewn eglwysi cadeiriol ac yn y blychau sgwar. Ystafelloedd cudd a chelloedd carchar. Mewn cwmni ac erbyn ei hunain. Ymunwn unau y bore yma yn yr addoliad. Derbyn ein hoffrwm o foliant, a chliw ni wrth i ni uno yn un teulu ar draws pob ffin, yn y weddi addysgodd Iesu i ni, a dweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nedd, felly ar y ddeiar hefyd. Pero i ni heddiw ein bara weinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel myddeiwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni'r hardrwg. Canys eiddo ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. O bore da iawn i chi gyd, a chroeso, a diolch yn fawr i Hywel Richards am arwain y gwasanaeth yma i ni heddi yn y Tabernacl. Nifer o goeddiadau, gobeithio bod chi wedi cael eich copi o'r canoenia. Mae sesiynau hyfforddi undeb yr annibynwyr yn parhau ar nos Lun, a'r un nesaf nawr nos Yfori rhwng 7 a 9 am yr manylion yn y daflen. Mae yna bererindod gwyl dewi hefyd ar Chwefror y 9 ar 20. Os oes diddordeb gyda chi i ymuno, rhowch wybod i Dylan. Bydd rai o'n ni yn y gwaith yn paratoi ar gyfer y Steddfod ysgol yn anffodus. Wel, anffodus, falle? Ie, lot o hwyl gyda ni, ond pererindod hyfryd fyna i chi cyn dydd gwyl dewi. Hefyd, pwysig iawn, crempog ac adloniant ar Chwefror y 3 ar 10 rhwng 2 o'r gloch a 4 o'r gloch. A mae yna gyhoeddiad fan hyn hefyd am wnaeth unrhyw un sydd ar gael i helpu ar ddydd Mawrth i aros ar ôl yr Oedfa. Ychydig funudau mwyn edrych ar y trefniadau. Ac yna bydd yr Oedfaon sy'n nesaf yng ngofal y Gweinidog yr un amser ag arfer. Mae'n credu wedi popeth. Cyngerdd, mae'n ddrwg dy fi. Cyngerdd y Tabernacl yng Nghwmni Côr ECF1 a hefyd Rhydian Jenkins, sef cyn-ddisgybl Ysgol Gyfun Llangynwyd. 5 o'r gloch ar nos Sul, yr ail ar 15 o fis Mawrth. Mae tocynnau ar gael, ond yn gwerthu'n gyflym, ydyn nhw? Fi'n siŵr fydd hi'n gyngerdd arbennig. Diolch yn fawr. Fe newn ni'r casgliad yn awr. Arglwydd, mae'n diolch yn fwy na sy'n geiriau yn ei hun am gwirionedd. Ond byddwn ni gan gyfron di anffoddion sydl, gan ofyn am y benedlaeth arnyn nhw, ac ar y defnydd ni ohonyn nhw yn waith eglwys. Clyw ni yn enw'r Iesu. Amen. Troed emyn 621 ac yn dilyn yr emyn, mi fydd Sian Stwdli yn harwennu yn y darlleniad o'r Efengil ar gyfer y Sul yma. Ac yna'n dilyn y darlleniad, mi fyddwn ni yn canu emyn 425 ar yn heistedd. Emyn sy'n cydio wrth geiriau clo y darlleniad. Ond yn gyntaf, emyn 621, yr unig emyn penodol ar gyfer y gweddnewidiad
yng Nghaneuon Ffydd. Yma'n hedd y mynydd sanctaidd Iesu Annwyl welen ni, garithweision weld o'r newydd fawredd dy ogoniant di. 621. Daw'r dylleniad o Efengyl Mathew, yr ail bennod ar 15, adnodau 1 i 8. Gwedd newidiad Iesu. Ymen 6 diwrnod, dyma Iesu'n cymryd Pedr ac Iago ac Ioan ei frawd ac yn mynd â hwy fynydd uchel o'r neilltu. A gwedd newidiwyd ef yn ei gwydd hwy, a disgleirioedd ei wyneb fel yr haul, ac aeth ei ddillad yn wyn fel y goleuni. A dyma Moses ac Elias yn ymddangos iddynt, yn amddiddan ag ef. A dywedodd Pedr wrth Iesu, Arglwydd, y mae'n dda ein bod ni yma. Os mynnu, gwnaf yma 2 pabell, un i ti, ac un i Moses, ac un i Elias. Tra oedd ef yn dal i siarad, dyma gwmwl golau yn cysgodi drostynt. A llais yw'r cwmwl yn dweud, Hwn yw fy mab, yr anwylid. Ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu, gwrandewch arno. A phan glywodd y disgyblion hyn, syrthiasant ar eu hwynebau a chydiodd ofn mawr ynddynt. Daeth Iesu atynt a chyffwrdd â hwy gan dweud, Codwch a pheidiwch y gofni. Ac wedi edrych i fyny, ni welsant neb, ond Iesu yn unig.
Emyn Rhys Niclas 841. Agor di ein llygaid arglwydd i weld angen mawr y byd. Gweld y gofyn sy'n ein hymyl. Gweld y dioddau draw o hyd. Maddau ni bob dallineb sydd yn rhwystro grym dy ras, a'r anghofrwydd sydd ein llethu wrth fwynhau ein bywyd bras. 841. Gawn ni rannu gweddi gyda'n gilydd. Fel arfer o ddiwentad, yn gair cyntaf yw gair o ddiolch. Yn unen ymwybodol y bore yma eto, mae dyledwyr i ni, a hynny ar lawer cyfri. Derbyn yn hael
a gynhelaeth. Mae pob un ohono ni o ddydd i ddydd. I ni'n derbyn o garedigrwydd eraill. Ac yn diolch am y gras i ymateb i'r caredigrwydd hynny drwy fod yn garedig. I ni'n derbyn o lafur pobl na wyddon ni yn nesa pethau ddim amdanyn nhw. A maddau ni arglwydd os i ni'n cwyno am bris pethau. Pan fod yna bris uchel yn cael ei dalu yn aml iawn am y moethau ni'n ei profi. Ac i ni'n derbyn o gwmni a chymdeithas eraill. O fewn cylch teulu a thylwyth, o fewn cymdogaeth dda, ac yn sicr o fewn cymdeithas eglwys. Ac am y pethau yma i gyd sy'n yn cynnal ni yn faterol, yn gymdeithasol ac yn ysbrydol. Ni'n dod â'n diolch i ti. I ni'n cydnabod yn bod ni'n derbyn fwy'n anheiddiant ac yn aml iawn yn well anheiddiant. Ac wrth wynebu wythnos newydd, i ni'n gweddio arglwydd am nerth ac arweiniad ysbryd, fel na fyddwn ni'n cyflawni unrhyw beth a wnaethon ni yr wythnos aeth heibio, a fi'n siom i ti, ac yn dangosodd ninnau yn llai na ddylen ni fod. Maddau ni am eiriau, meddyliau, teimladau, a hyd yn oed gweithredoedd. Anheilwng o bwy ydyn ni. Helpa ni wrth wynebu'r wythnos yma nawr, i fod yn llyged yn agored, yn gynnig i dy weld di o'n cwmpas, ond y weld i hyd yn oed yn y bobl hynny nad ydyn ni'n ei hoffi nhw. Helpa ni weld tu ôl i bethau at y ddynoliaeth gyffredin yna sy'n eiddo i ni bob un, fel plant i ti. Helpa ni'n ystod yr wythnos i gofio am ryw rai sy'n yn llai ffodus â ni ar lawer ystyr. Ac i ni'n cyflwyno i ti y munudau yma. Rhyw rai mae gyda ni gonsern a gofal neilltuol amdanyn nhw. Eto o fewn cylch teulu ac anwyliad. O fewn bywyd teulu'r eglwys yma. Ac o fewn cydnabod. Ac yn sicr arglwydd i ni'n cofio y bore yma eto. Am rai hynny yn y byd sy'n dioddau am fod dyn yn gallu bod mor ddall tuag at ei gyddyn. Am yr anynoldeb yna sy'n rhemp yn y byd. Rhywsut arglwydd i ni wedi colli'r traw a ddyle fod yno yn sail un perthynas a'n gilydd. Rhywsut i ni wedi colli golwg. Ar y pethau hynny ddyle fod yn clymu ni hyd, yn cydio ni ni'n teulu, yn y byd bychan yma. Ger dyfrond i bore yma, i ni'n cofio'n arbennig am bobl Gaza,
a phobl Israel. I ni'n cofio am bobl Wcrain ac am bobl Rwsia. A mae yna gymaint o fannau eraill yn y byd lle mae yna wrthdaro, lle mae yna anoddefgarwch, lle mae yna atgasedd hyd yn oed. Ac i ni'n eiriol dros y rai sy'n dioddef, ac i ni'n eiriol hefyd dros y rhai sy'n achosi dioddefant. Ac i ni'n gweddio'n dair gyda dy bobl di a phobl o ewyllus da ledled deiar bore yma eto am derfyn ar ymrafel. Am ddiwedd, ar y brwydro, ar dinistrio, ar fywydau. I ni'n gweddio arglwydd dros bawb sy'n ceisio daioni. Ac yn arbennig dros y rhai sy'n gweithio'n dawel yn ddigon yn y dirgel. I geisio ffordd o bob ymrafel. I geisio cadoediad ym mhob brwydro. Ac i geisio cymod rhwng pobl a'i gilydd. Ac i ni'n gofyn arglwydd yn dy drigaredd am i ti yn nerthu ni mor wan a diffigiol ac anigonol y byddwn ni'n teimlo mor aml. I nerthu ni ddal ar bob cyfle i wneud yr hyn sy'n dda ac i feddwl o hyd am y lles gyffredin. I ni'n gofyn i ti i'n harwen ni drwy ysbryd Iesu ar hyd y dyddiau sy'n yn hwynebu ni nawr. Gwrando ni yn dy drigaredd mawr. A derbyn ni i ofal y cariad sy'n gwrthod neb ac yn croesawu pawb. A hynny yn enw gynheiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Emyn 242. Ac yn dilyn yr emyn, mi fydd non yn darllen yr ail rhan o hanes gwedd newidiad. A falle y bydd y geiriau fyddwch chi'n glywed yn wahanol i'r geiriau sy'n ar y sgrin. Ond yr un neges yna. O doed y deyrnas nefol dad yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad, dyfodiad hon i galon dyn a ddw genhedloedd byd yn un. 242.
Mathew 17, adnod 14-18. Pan ddeithon nhw at y dyrfa, dyma ddyn yn dod at Iesu a phenlunio o'i flaen. Arglwydd, helpa fy mab i, meddai. Mae'n cael ffitiau ac yn dioddau'n ofnadw. Mae'n syrthio'n aml i ganol y tân neu ddŵr. Des i ag e at y ddisgyblion di, ond doedden nhw ddim yn gallu ei iachau. Pam dych chi mor ystyfnig ac amharod i gredu, meddai Iesu? Am faint dwi am fynd i aros gyda chi? Am faint allai eich dioddau chi? Tyr da'r bachgen ymata i. Dyma Iesu'n cyrryddu'r cythrel a daeth allan o'r bachgen, a cafodd ei iachau y foment honno. Ca i ddiolch i Sian a Non am ei cymorth y bore yma, ac i Eluned am ei chyfraniad hithau i'r gwasanaeth. I ni'n troi am yn myfyrdod at yr hanesu ni wedi gwrando arno, sef gwedd newidiad Iesu. Dyma ni. Chi wedi gweld y llun o'r blaen. I ni wedi myfyrio ar y llun yn benodol o'r blaen. Ond fe awn ni at elfennau yn yr hanes y bore yma. Darlun ola yr arlunydd Raffael. Fe oedd farw yn 1520 a hynny cyn gorffen y darlun. Fe gorffennwyd gan ryw rai o'i ddisgyblion. Ac yn y darlun mae wedi llwyddo i blethu ynghyd y digwyddiad cyfan, y stori i gyd. Oherwydd nid profiad dirgel pen y mynydd yn unig yn y darlun, ond hefyd profiad dirdynol troed y mynydd. I ni'n gweld Iesu gyda'r 3 disgybl yng nghanol y profiad ysbrydol, dwfn a dirgel, ond i ni'n gweld hefyd y bachgen epileptig a'i dad a'r disgyblion yng nghanol i Sion a'i methiant. Mewn ystyr mae eithafion bywyd yn cael eu portreadu ar yr un cynfas. Mae'n ddarlun o'r mannau uchel a'r mannau isel y mywyd. Y profiadau braf y bydden ni'n hoffi i cadw nhw a'i mwynhau nhw bob amser, a'r profiadau y bydden braf cael ei osgoi nhw bob amser. Ac yn yr ystyr hynny, mae'n ddarlun real iawn o hyd. Wedi ddyddiodi o lan i arddull ac yn y blaen, ond mae'n ddarlun real iawn. Oherwydd cyfuniad o'r llon a'r lleddf, y melys a'r chwerw i'w bywyd bob un ohono ni. A mae'r profiadau hynny yn plethu drwy gilydd yn dyn nhw. Yng nghanol yn chwerthin fe ddaw dagre, ac yng nghyfnod o dor calon fe ddaw gwen. Ac un o heriau ac un o gampau penna bywyd yw cadw'r cydbwysedd rhwng yr elfennau yna. Oherwydd dim ond pan fyddwn ni'n cymathu y profiadau i gyd a'i plethu nhw yn frodwaith amryliw, y byddwn ni'n profi o wir gyfoeth bywyd. Mae yna fwrw o un eithaf i'r llall yn yn hanes ni gyd. A dyna pam mae profiad pen y mynydd mor bwysig. A hynny i'r athro yn ogystal a'r disgybl. Dewch at brofiad yr athro yn gyntaf. Be sy'n rhagfleini y digwyddiad yma yn ôl yr efengylwyr? Wel, cwestiwn Iesu. Pwy mae dynion yn dweud ydw i? Ac wedi cael yr ateb gan y disgyblion, mae'n gofyn cwestiwn arall. Pwy meddwch chwi ydw i fi?
ac fe ddaw'r ateb syfrdanol gan Pedr, ti yw'r Meseia. Canlyniad hynny yw fod Iesu yn dechrau agor i galon i'r 12. Dechreuodd ei dysgu fod yn rhaid i fab y dyn ddioddef llawer a chael ei wrthod a'i ladd. Mae'r groes yn dechrau bwrw chysgod ar ei weinidogaeth. Mae yna gyfnod anodd iawn yn dod. Mae profiadau braf y tyrfaodd yn dilyn i wrando a dysgu a derbyn gwellad a iechad yn brysur fynd. Ac o'i flaen, mae dyffryn tywyll y cynllwynio yn ei erbyn, y bradychu, y gwadu, y prawf a'r groes ei hun. Meddai William Barclay, mae rhaid i'r Iesu wybod i sicrwydd ei fod yn dilyn llwybr iawn. Ac mwyn iddo fedru gwneud hynny, mae'n rhaid iddo hefyd gael yr adnoddau iawn. A dyna'n rhannol yw stori'r gweddnewidiad. Yr Iesu yn derbyn sêl bendith Duw. A dyna arwyddocad Moses ac Elias yn y darlun. Y ddau ffigwr pwysica yn hanes Israel, y ddau sy'n cynrychioli uchafbwyntiau ysbrydol bywyd y genedl. Mae'r ddau yn cadarnhau Iesu yn ei fwriad. Profiad pen y mynydd. Profiad i'w gadarnhau a'i ysgogi a'i nerthu. Ebrill y 3 1964, fe draddododd Martin Luther King araith, lle ddwedodd hyn, "Wn i ddim beth fydd yn digwydd nesaf, mae yna ddyddiau anodd o'n blaen. Ond dyw hynny'n poeni dim arna i bellach, oherwydd rwy wedi bod ar ben y mynydd. Fel pawb arall, fe hoffwn gael byw bywyd hir, ond dyw hynny ddim yn fy mhoeni mwyach. Y cyfan oedd yn amwneud oedd cyflawni ewyllus Duw, ac mae yntau wedi caniatáu i mi ddringo i gopa'r mynydd i weld gwlad yr addewyd. Hwyrach na wna i ddim cyrraedd yno gyda chi, ond fe wn ni sicrwydd bellach ein bod ni fel pobl am gyrraedd yno. A heno rwy'n gwbl hapus a bodlon, oherwydd gwelodd fy llygaid o goniant yr arglwydd. Y noson honno fe'i llyfryddiwyd. Profiad pen y mynydd yn gynhaliaeth i wynebu beth bynnag oedd yn dod. Ar fynydd y gweddnewidiad, mae'r Iesu'n cael cip olwg ar y frwydr sydd o'i flaen ac ar yr adnoddau sydd o'i blaen. Profiad pen y mynydd oedd un o'r pethau a'i galluogodd i gerdded ymlaen heb wyro ar hyd ffordd y groes. Os oedd angen profiad pen y mynydd ar Iesu, pa faint mwy arno ni wrth i ni'n gerdded llwybrau yn dyffrynodd tywyll di. Mae angen y profiad o weld Duw yn estyn i law ato ni'n heddi, yn cynnig i ni adnoddau i'n cynnal ymlaen ar yn Via della Rosa ni'n yn tro. Pan giliodd y cwmwl, meddai Matthew yn ei adroddiad, ni welodd y disgyblion neb, ond Iesu yn unig gyda hwy. A dyna sydd angen arno ni'n o hyd. Gweld Iesu. Lle nawn ni hynny? Meddai John Edward Williams yn un o'i emynau, rho lygaid i ni ddweld y tecau bryd, ym mhob anisgwyl fangre yn y byd.
Os yw'n llygedd yn agored, fe ei gwelwn, a hynny mewn llawer lle. Ond yn sicr un lle i Oedfa. Dringo pen y mynydd i ni wneud yma, ynde? Dyn ni ddim yn cyrraedd o hyd, ond ar dro fe gawn ni negebolwg fydd yn ysgogi ni ymlaen. Gweld Iesu. Gweld yr Iesu sy ar ddechrau wythnos newydd arall yn herio ni gyda eiriau radical. Gweld yr Iesu sy'n gwbl gartrefol wrth y bwrdd ar ei lwydydd fel rai ni. Gweld yr Iesu sy'n llawn concern a gofal am famau a plant. Gweld yr Iesu sy'n agor ac yn estyn i law at yr anghennus o bob math a gradd. Gweld yr Iesu sy'n gwelheibio'r masgiau a'r labeli at y person yn ei angen. Pwy bynnag, beth bynnag yw e. Ar dyddiau yma, y dyddiau pan mae rai ohonoch chi, wy'n credu fel finne, yn methu gwylio y newyddion, oherwydd fod yr hyn i ni'n weld yn corddi ni i ddyfnderodd yn heneidiau. A'r a'r gwewyr yn lladd ni. Un o'r pethau brysurodd ddiwedd ryfel Vietnam oedd y darlun o'r ferch fach yna yn rhedeg yn noeth i gyfeiriad y camera a'i chorff wedi losgi gan napalm. Wel, gweddiwn y bydd llun haend Rahab, 6 oed, yn helpu roi terfyn ar y gwallgofrwydd digllon sy'n digwydd yn Gaza. I chi'n holi o ddifri, faint bynnag yma angen cael gwared o derfysgwyr a therfysgaeth o'n byd. Pa fath o bobl sy'n difetha yr ambiwlans sydd wedi gyrru i achub yr un fach? Lle oedd hi'n gwbl amlwg mae ambulans oedd hi, ac yn ôl yr hyn i ni'n ddarllen heddi, ambulans oedd wedi cael caniatâd i fynd yno. Bydd Aunty Mary drws nesaf yn Bangos Felen yn dweud ambell i waith, aped y farn. Dwi'n yn siŵr iawn beth oedd ystyr aped y farn, ond mi'n gwybod yn gwmws beth oedd i feddwl. Aped y farn. A meddai mam haend, yn idd y farn, mi fyddai ni herio nhw, am yr hyn neso nhw i mychanu. Un papur yn unig sydd wedi rhoi llun y ferch fach ar y dudalen flaen y bore yma. Dyna chi'r dylanwadau sy'n ar waith yn cymdeithas ni. Sy'n rhwystyr i gyfiawnder a barn. A pan fyddwn ni'n teimlo'r dig yna sy'n llorio ni, mae angen i ni hefyd weld yr Iesu. Chwipiodd bobl gyda eiriau a fflangell. Pobl oedd yn anghofio pethau tryma'r gyfraith.
fel trigaredd a thosturi a chyfiawnder. Ac ni angen dod yma o sŵn y cyfan i gyd mwyn ymdawelu yn ei bresenoldeb a'i weld o hyd yn sefyll dros degwch a chyfiawnder. Ac ambell i dro, ni angen gweld yr Iesu sy'n wylo o golli cyfaill a deall i fod e'n deall yn galar ni. Ni angen gweld yr Iesu sy'n plygu i olchi traed i ddisgyblion. Yr Iesu sydd ar a thrwy groes yn datguddio'r rhyfeddod cariad Duw. Gweld yr Iesu, dyna ddigon ar y ffordd i enaid tlawd. Y gweld sy'n yn galluogi ni i ddal ati. A dyna ddod at brofiad y disgybl. Arglwydd, gwnawn yma dair pabell. Maen nhw'n naturiol am gadw'r profiad ac am aros yn ei rin a'i hyfrydwch. Ni'n deall hynny oherwydd un o'r pethau sy'n yn galluogi ni i wynebu y cyfnodau anodd i'w fod yna adegau braf. Mae'r cof am yr haul yn helpu ni fyw gyda'r glaw. Wedi adrodd y stori o'r blaen. Y parchedig Emlyn Williams yn croesawu'r parchedig Wayne Hughes i flaenau Festiniog diwrnod i ordeinio. Ac meddai Emlyn Williams, wi am i chi wybod fod yr haul yn tywynnu uwch ben Stiniog bob dydd. A feth pawb i werthyn. A meddai Emlyn Williams, wi'n dweud eto, mae'r haul yn tynnu uwch ben Stiniog bob dydd. Dim ond fod y cymylau yn dod ryngddo ni ar haul yn eitha aml. Ydy, mae'n bwysig cofio fod yr haul yno, mor dywyll y cymylau. Mae cadw'r profiadau braf yn eithriadol o bwysig. Ond mae'r disgyblion yn gorfod dysgu nifer o wersi pwysig hefyd. Allan nhw ddim byw am byth ar ben y mynydd, ond fedra nhw ddim byw yn iawn heb brofiad pen y mynydd. Mae profiad pen y mynydd yn gwbl angenreidiol, ond dyw e ddim yn ddiben yn ddoi hunan. Ac mor bwysig i'w dringo i ben y mynydd, mae'r un mor bwysig i ddisgyn i lawr y dyffryn. Meddai A.N. MacNeill, mae mynydd y gwedd newidiad bob amser yn fwy pleserus na gweinidogaeth feunyddiol ffordd y groes. Mae'r profiad yn argyhoeddi'r disgyblion o bwy a beth yw Iesu. Ond yn ei sicrhau nhw hefyd o'r adnoddau sydd ar gael i'w cynnal hwythau yn ei gwaith. Ac yn dangos yn glir iddyn nhw beth yw diben a phwrpas y cyfan. A hynny i ddyfynu William Barclay. The moment of glory does not exist for its own sake. It exists to clothe the common things of life with a sheen and radiance they never had before. Beth yw diben dringo i ben y mynydd? Gwisgo pethau cyffredin bywyd gyda sglein a disgleirdeb nad oedd ganddyn nhw o'r blaen. Beth yw diben dod i Oedfa? Beth yw diben trio cael cipolwg arno fe?
Gwisgo pethau cyffredin bywyd a sglein newydd. Cadw tŷ, cynnal teulu, magu plant, byw mewn cymuned, hybu bywyd cymdeithas, gwarchod y gwerthoedd a'r rhinweddau sy'n sail a sylfaen i fywyd gwar, cynnal cymdogaeth dda, estyn cymorth dyngarol, gwisgo pethau cyffredin bywyd, gyda sglein a disgleirdeb, nad oedd ganddynt o'r blaen. Profiad pen y mynydd yn troi'n dystiolaeth ar lawr y dyffryn. I fi, mae Gwilym R. Jones wedi crynhoi y peth yn yr emyn i ni wedi canu ran ohono fe fel un trada. Yn wylaidd plygu wnawn i frenin yr holl fyd, cans ti ein tad sydd yn un borth a'n cymorth cry o hyd. Deithom o sŵn y byd, ith demel dawel di, i brofi yno ryfedd rin y gwyn a'n cynnal ni. O fewn dy di ein dew, y mae tangnefedd drud, a nertha ni, i droi yn ôl i'r llym herfeiddiol fyd. Fel y gallwn nynne yn y tro, i ddyfynu John Edward Williams eto, ddwy'n grym y bywyd newydd i drybestod gwyllt ein byd. Amen. I ni'n troi at emyn o iddo elfed i gloi. Rhif y Dôn yw 298, mae'r geiriau ar y sgrin. Ar y mynydd gyda'r Iesu, pob peth yn dda. Gweld y nefoedd arno'n gwenu, pob peth yn dda. Yn y cwmwl nid rhaid ofni, ond cael aros yn ei gwmni. Nôl tywyllwch, daw goleuni, pob peth yn dda. Yes.
Ga diolch i Felicity am ei help hefyd. A diolch i'r peiriant am weithio y bore yma. Arglwydd, anfon ni o ben y mynydd i wynebu'r byd drachefn, gyda sicrwydd ffydd yn ein cerddediad, gwres dy gariad yn ein calon, a goleuni gobaith yn ein llygaid. Amen.